Sayılı dostlar, nevbetteki iştirakçılarımız maqsatkâr balalarımız, çünki aprel ayında bizim Aqyar şeerinde birinci yerni aldılar. Keliñiz, qarşılaymız ortağa güzel-güzel Qısmet qaytarması. Maşallah! Qısmet qaytarması! Sağ oluñız, balaçıqlarımız! Mına böyle güzel-güzel qısmet qaytarma bağışladılar bizim balaçıqlarımız. Sağ oluñız! Sayılı dostlar, biz devam etemiz ve aytmaq isteyim, Yanardağ ansambli Acayip ifadeli, çeşit türlü meraqlı icadiy ayatnen yaşaylar. Ve nevbetteki oyun güzel qızlarnıñ nezaketni ve küçlü, areketli olğanlarını kösterecekler. Qarşılañız, bugün premyera olacaq, qısmet etse, Osman qaytarması. Qarşılañız, dostlar! Osman qaytarması. Ateşli premyerası Osman Haytarması sağ oluñız balaçıqlar maşallah sağ oluñız. Sayılı dostlar bizim halqımızda eki eñ müim bayramlarımız bar bu Oraza bayram ve Qurban bayram ve birinciden keçken Qurban bayramlarımız mubarek ve hayırlı olsun ve Er bayramlar oyunlarımıznen ve türkülerimiznen başlana ve bizim Yanardağ ansambli güzel-güzel oyun sizler içün bağışlaycaqlar, Bayram qaytarması. Keliñiz, alğışlarnen qarşılayıq, Bayram qaytarması. Bugün bayram, bugün quvanç, Köz aydın bugün. Bugün bayram, bugün quvanç, Köz aydın bugün. Buyurıñız, musafirler, Bizim sofrağa. Oynap, külüp, şeñleneyik, Yaraşsın doğum. Çal qaytarma urçuqlarnıñ davul ilesin, Şeñ ortağa yaş köñüller yanıq bilesin. Çal qaytarma urçuqlarnıñ davul ilesin, Şeñ ortağa yaş köñüller yanıq bilesin. Çal qaytarma urçuqlarnıñ davul ilesin, Şeñ ortağa yaş köñüller yanıq bilesin. Çal qaytarma urçuqlarnıñ davul ilesin, Şeñ ortağa yaş köñüller yanıq bilesin. Maşallah, sağ oluñız, balaçıqlar! Mına böyle güzel bayram bağışladılar bizim balaçıqlar, maşallah! Sayğılı, ürmetli musafirler, dostlar, biz devam, devam etemiz ve kene de ortağa da etmege isteyim bizim ifa balaçıqlarımıznı ve olardan güzel-güzel çipçe oyunı. Keliñiz alğışlarnen qarşılayıq, dostlar, çipçe oyunı. Dans etce, еще громче встречаем, dostlar. Cip, cip. Cip, cip. Cip, cip, cüccarlarım. Cip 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 cucalarım. Cip cip cucalarım, cip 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 cucalarım, menim cacı cucalarım, türlü tuman cucalarım. Cip cip cucalarım, cip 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 cucalarım, menim cacı cucalarım, türlü tuman cucalarım. Cip cip cucalarım, cip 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 cucalarım, menim cacı cucalarım, türlü tuman cucalarım. Cip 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 cip. Çip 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 çipçeler Yem sepeyik sizlerge Çivildeşip azbarda Zevk beriñiz bizlerge Tez-tez olsun çipçeler Biz yımırta sevemiz Şunıñ içün sizge çoq Tarı tügü sepemiz Tez-tez olsun çipçeler Biz yımırta sevemiz Şunıñ içün sizge çoq Tarı tügü sepemiz. Bitti. Maşalla, balaçıqlar, mına böyle güzel-güzel çipçeler oyunı bağışladılar bizim balaçıqlar. Sağ oluñız. Sayğılı dostlar, biz devam etemiz ve devamında, qısmet etse, güzel-güzel türküler yañğıraycaq. В продолжение будут звучать прекрасные музыкальные композиции для вас, дорогие наши гости. И хотел бы сказать, что песня – это необыкновенное искусство. Оно передает чувства и эмоции исполнителя. Красивое исполнение композиции способно повидать интересную историю и мысленно перенести в другие края. Песня обладает волшебством и магнетизмом. Она растапливает лед в сердцах и поднимает настроение каждому из нас. Sayğılı dostlar, qarşılañız ortada Alime Arifova, dostlar. Keliñiz, alqışlarnen qarşılayıq. Alime Arifova. Qara biber aş içün, Yandım halim qaş içün. Qara biber aş içün, Yandım halim qaş içün. Yareme bir sözüm bar, Şimdi degil birazdan. Qara biberim, biberim, Aşqa da seberim. Sağ oluñız, Alime Arifova, dostlar, sizler içün, maşallah, sağ oluñız. Mına böyle güzel-güzel türküni bağışladı bizim istidatlı yırcımız Alime Arifova, dostlar. Ve biz devam etemiz ve kene de sanada bizim istidatlı Yanardağ ansambliniñ solistleri, bizim balaçıqlarımız ve olardan güzel-güzel Quvanç qaytarması. Alğışlarnen qarşılaymız, dostlar. Quvanç haytarması, maşşala, balaçıqlar, sağ oluñız! Sayın dostlar, nevbetteki oyuna tek qızlar çıqacaqlar, qısmet etse, yigitler, oğlanlar raatlanacaqlar ve bu oyun öyledir adından Qızlar oyunı ve bu oyun bizim qızçıqlarımız öz nazikni, öz göñülni kösterecekler, qısmet etse. Qızlar oyunı alğışlarnen qarşılayıq, dostlar. Maşallah sağ oluñız qızlar oyuna bizim qızlar icrasında maşallah. В этом учебном году ансамбль Янардах много где успел поучаствовать. И сейчас на сцену выйдут маленькие исполнители, но уже лауреаты конкурса All Stars, который проходили, который проходил в Ялте с танцем Şeñlik Haytarması. Встречаем, друзья! Şeñlik Haytarması, maşallah, sağ oluñız. Sayın dostlar, biz devam etemiz ve devamında Canlı Ses proyektiniñ Crimea Tatar Yıldızlar nominatsiyası bizim istidatlı yırcımız Emine Adılgaziyeva ortağa çıqacaq ve güzel-güzel Men Qırımdan ya da Qırımdan men türküsi yağıracaq. Keliñiz, alğışlarnen qarşılayıq ortada Emine Adılgaziyeva. Maşalla, istidatlı yırcımız Emine Adılgaziyeva. Sağ oluñız!